Assalamualaikum and hi guys. Kita masuk example number 1 on the structural steel column design. A 5 meter long internal column in a rigid jointed steel structure is loaded axially with 800 kilonewton dead and 1200 kilonewton imposed load, assuming that fixity at the top and bottom of the column give effective rotational restraint. Maksud dia, dari segi rotation, both side atas dengan bawah punya connection memang tak boleh rotate. Design the column section assuming the structure, one it is braced and the other one is unbraced. Kalau dapat soalan macam ni, brace dengan unbrace ni, beza dia is actually on the position. Position sama ada fix dengan tak fix. Kalau brace dia fix, kalau unbrace dia unfix. That's why dalam soalan ni dia tak ada mention anything dekat Fixity punya cerita. Here, it just mention about rotation sahaja. Sebab dari segi position, dia suruh awak buat kalau position dia fix dengan position dia tak fix. First, kita akan kira loading. Kalau column, kita memang panggil dia as axial load because dia act on the axis of the column. Kira for brace column, effective length, which is kita tahu faktor darab dengan length. Berapa faktor dia? It always depends on the condition of an connection. Refer to this table. You dah nampak dekat kanan tu, I dah tulis 1 sampai 4 is brace. 5 sampai 7 ni unbrace lah. Kita tak payah peduli pasal position Position ni memang kalau dia dah kata brace, memang position dia fix lah. And another one is about the rotation. Fixity at the top and bottom of column give effective rotational restraint. As in dia tak boleh berpusing lah. The condition here is restraint in direction at both ends. Therefore, kita punya effective length is 0.7 L. Length is 5 meter according to the question, 3.5 meter. Next step is kita nak suggest the section. Kita akan just ambil je any section yang kita rasa appropriate for our design and try and error. I just ambil section 254, 107. To select the section, it always depends on the effective length tu. Sebab kalau brace column, as you tahulah, effective length akan jadi rendah daripada the actual length of the column. Sebab actual length dia 5 meter, effective length dia 3.5 sahaja. Jadi kita boleh suggest size column yang lebih kecil. Bila column makin tinggi, kita perlukan size yang lebih besar untuk stabilizekan the column. Bila column tu rendah, kita boleh pakai size kecil. Walaupun kita tahu it depends juga pada loading. Tapi loading sama 3040 kilonewton. Tapi we have to try lah. And kita tak boleh terus-terus suggest size yang paling besar. Because nanti over design. Loading tu setakat 3040 kilonewton, kita provide lebih dari tu terlampau besar. So nanti your design will become bulky and it will cost more. You see universal column. This one adalah untuk H section. As what I mentioned dalam beam juga, dia ada many types of section. Kenapa kita panggil dia H section? Because dia bukan I. Kalau you tengok serious size yang kita pilih tu, size dia lebih kurang. Tinggi dan width dia dalam satu siri tu lebih kurang sama. 254, 254, 203, 203, 152, 152. Kalau section ni tak okay, you have to suggest
other section pada thickness of flange, which is the capital T, sebab kita nak tahu what is exactly the steel strength for this section. 20.5, and we know that kalau 20.5 to this table untuk dapatkan berapa value PY. Kalau PY tu 75, T mesti less or equal to 16. Tapi PY kita dalam range 17 ke 40. Therefore, PY is 265. We can do the section classification. Constant is square root 275 divide with PY 1.019. As usual, bila buat section classification, we need the value of B over T and D over T. The ratio for flange and web 6.3 and 15.4 daripada dimension and properties of steel universal column punya table tu. For column, our main concern is kita tak nak section tu slender. Kita tak kisah dia compact ke, semi-compact ke ataupun plastik. Asalkan dia bukan slender. Because kalau kita nak kira untuk slender, cara dia lain. For column, you boleh tengok yang I highlight tu. Actually dia sama macam B over T untuk beam. However, untuk D over T, kita pakai yang warna ungu tu. Bawah tu web, where whole section is subject to compression roll section. Sebab column, dia only subjected to compression only. Tak ada tension. Dia bukan macam beam. Beam ada tension. Column tak ada. Kita tahu constant tu adalah 1.019. Kalau 9 darab 1.019 equal to 9.171. 40 darab 1.019 40.76. Value B over T is only 6.3 less than 9.171 and D over T is 15.4 less than 40.76. Kita boleh conclude that the column section is class 1 plastic. Tapi kita tak kisah ada plastik ke compact ke semi-compact. Kita just nak tahu dia bukan slender sahaja. For XX, we know that kita kena kira the slenderness ratio, which is the effective length divided with radius of gyration arah X. We need to find the value for Rx ni, which is radius of gyration 11.3 arah X and dia dalam centimeter. We know that our effective length is 3.5 meter, 3,500 divide dengan value of Rx. Ini dalam centimeter. Kalau tukar milimeter dia jadi 113 lah. 30.973. PC besar sama dengan gross area darab dengan small PC. Kita nak cari this one. Ini adalah compressive resistance. Berapa banyak yang column ni boleh resist compression. Resist banyak mana? Capacity dia lah. Small PC compressive strength. Cross area of section. Kita nak dapatkan value small PC. We need to refer to this table. Curve A sampai curve D. Which curve yang kita nak refer? Dia akan ikut kepada flange and web thickness. Refer table ni. Flange and web thickness. Capital T and small t. I dah refer table. Capital T is 20.5 and small t is 13. So that is the value yang kita nak guna untuk check curve mana yang kita nak pakai. Here. As I said, the section yang kita pakai ni adalah roll H section. And it says that kalau T atau capital T ni 1 sampai 40 mm, kita akan pakai curve B untuk XX and curve C untuk YY. Kalau over 40 value dia, kita akan pakai C and D lah. According to our section, T value both small t and capital T is less than 40 mm. Jadi untuk XX curve B and untuk YY curve C. Kita nak cari compressive strength PC untuk arah XX dulu. Kita refer to curve B and it depends on the slenderness ratio yang kita dah kira
which is 30.973. And we know that PY is 265. Tengok on the 265. Kalau you nampak S275, S353, S460, dia tak ada kena-mengena pun. Dia sebenarnya adalah dalam family. We have the value for slenderness ratio 30.973. You tengok dekat belah kolom, you tengok value 30.973 tu tak ada. Tapi kita boleh dapatkan value dia dengan macam ni. 30.973 tu adalah antara 30 ke 35. Value yang kita akan ambil untuk our calculation adalah this one. Kalau 30, 253. Kalau 35, 247. Value slenderness ratio is 30.973. Itu adalah value PCX. Kecil. Kalau 35 minus 30 sama dengan 247 minus 253. Bila equation satu tolak sebelah, satu lagi kena tolak. And another one, kita akan tolak ini dengan this one. 35 minus 30, 5. 247 minus 253, negative 6. 30.973 minus 30, 0.973. PCX minus 253. Darab silang 5 PCX sama dengan 1259.162. PCX is equal to 251.832. Unit dia ini Newton over millimeter square. Kita boleh check actually betul ke tak our calculation here, compare value yang you dapat ni should be dia akan berada dekat tengah-tengah ni. X mesti antara 253, 247. Betul lah. Kita boleh kira the capital PC untuk arah XX AGPC. AG ni gross area of section. 137 cm kuasa 2. Tukar dia into millimeter square. 137 darab dengan 100 AG 13,700 mm square darab 251.832 Newton over mm square. 3,450,98.4 Newton convert into kilonewton. 3,450.098 kilonewton. And this value kita kena compare dengan the axial load sebab ini yang di-resist by the column. Ikut section yang you pakai. Tapi actual load yang coming from the column is 3,040. Value ni kita dapat dia lagi besar daripada 3,040 kilonewton tu. So okay lah. Arah YY kita tak tahu lagi okay ke tak okay. We have to do the same thing again for YY. Kira the slenderness ratio and so on Radius of gyration to arah YY is 6.57 cm. Tukar into millimeter. Tadi dah tahu, kita tengok pada table curve C untuk dapatkan the compressive strength. Dia antara 52, 54 lah. 210, 206. This is my answer. 207.456, which value PCY ni memang antara 206 sampai 210 Kira the PC besar. Dah ada value AG tadi. Memang section sama je 13,700 mm square. 2,842,147.2. Ni dalam Newton. Dalam kilonewton dia jadi 2,842.147. Which this value is less than the value from the loading. Axial load tu 3,040 kilonewton. Which means tak okay. Untuk arah Y, kolom ni tak boleh support loading 3,040 kilonewton tu. Therefore, kita boleh conclude that you have to redo everything daripada
section yang you pilih tu, 254 tadi tu, you pilih balik section lain, kira balik everything. Sebab section ni tak suitable and section ni you yang propose. Kalau soalan dia bagi section, dia suruh you check, tak okay lah, doesn't matter Tapi kalau you yang suggest, section tak suitable, jadi you have to redo. You boleh pilih section yang lebih besar. Tapi kalau you tengok beza dia tak banyak. As in maksud saya 2842 ni sebab our concern sekarang arah Y je, arah X dah okay. Kalau you ambil section lebih besar, arah X mesti okay. Takkan ada masalah arah Y je yang you kena confirmkan okay atau tidak. Tak perlulah ambil terlampau besar sebab beza dia around 200 kilonewton je. You boleh ambil section ini. 254, 167. Boleh cuba that section. Dia besar sikit lah. I tak buat sambung on unbrace. In regard. Kan waktu kita kira YY tadi, kat mana Miss dapat 2 sama dengan negatif 4 tu? Oh, okay. Simplifykan dia. Thank you guys. Bye. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss.